Hopi hende tristo cu temporada a pasa. Wel, ayera nos a bisa ayo na Carnaval 61, un temporada hopi gusta pa varios. Pa e gruponan no tin nada mas mihor cu celebra nan logro cu un premiacion. Durante evento di kimamento di momo a anuncia e ganadornan pa Carnaval 61. Pa locual ta trata premiacionnan pa paradanan di Carnaval pa locual ta trata Carnaval 61, parada di San Nicolas ta como lo siguiente, Road Piece campeon a bay pa Champagne Mystery of Musa. E mini road a keda pa OPC Esneida Perez. Body Piece mas luhoso a bay pa Majestic den persona di Kimberly Ching. Body Piece campeon tabata pa Champagne den persona di Andrey Diaz. Shoulder Piece campeon a bay pa Pleasers and Teasers di Roderick Kok. E seccion campeon a bay pa Majestic di Spring in Tenerife. E flota campeon tambe a bay pa Champagne den Emerald City. Y masta campeon, un biaha mas, Champagne. Y e premio ambiente a bay pa Los Laga Bay. Y locual ta trata parada grandi di Aruba su Carnaval 61 este esun na Oranjestad, e Road Piece campeon a bay pa Majestic, Spring in Tenerife. E mini road ta OPC, Under the Sea. Body piece mas luhoso tabata un biaha mas pa Majestic Kimberly Ching. Body piece campeon a bay pa Champagne di Andrey Diaz. Shoulder piece campeon a bay pa Pleasers and Teasers di Roderick Kok. Seccion campeon e biaha aki tabata OPC Upgrade Masa. Flota campeon a bay pa Champagne cu Emerald City. E masa campeon un biaha mas na Oranjestad tambe tabata di Champagne. King of Band a bay pa Champagne di Robert Peña. Queen of Band ta Royal di Faith Padron. Grupo di aña, Champagne. Premio Comico a bay pa Chelo Loco. E premio Comercial a bay pa Polar. Premio Creativo a bay pa Majestic den persona di Shanella de Lange. Premio Ambiente, un biaha mas manera semper, Los Laga bay. Premio Special a bay pa Jean Marc. Y e premio Innovativo a bay pa Champagne su Carosa di Reina. Nos no por lubida di menciona cu e banda di aña a sali Tsunami, cual cu tambe ta di grupo Champagne cu ta e grupo cu a sobresali mas den premiacion pa locual ta trata Carnaval 61.